Buenos días, niños y niñas. Hoy vamos a ver la vocal U acompañada de la consonante M, de la consonante P, de la consonante S y la consonante L. Vamos a empezar. ¿Qué vocal es esta? ¿Qué consonante es esta? Su sonido. Como cuando disfrutamos de algo, ¿verdad? Ahora vamos a ver el sonido de esta consonante. El sonido de esta consonante. Como una serpiente, ¿verdad? El sonido de esta. Vamos ahora a combinarlo con la vocal U. U suena mu. Sonido de la consonante unido con la U. U suena pu, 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 pu. Sonido de la consonante con la U. U suena su, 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 su. Suena lu, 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 lu. Ahora vamos a pasar a las actividades del cuaderno. Vamos a trabajar ahora formando sílabas en nuestro cuaderno, así como lo acabamos de hacer. Vamos a usar la consonante M con la vocal U y nos forma la sílaba mu. ¿Qué sílaba nos forma? Mu. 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 Ahora vamos con la consonante P, consonante P, con la vocal U y nos forma la sílaba pu. Pu. Pu, mu. Ahora usaremos la consonante S con la vocal U y nos suena su, su, su. La consonante con la vocal U nos forma la sílaba lu, lu. Tenemos las sílabas mu, pu, su, lu. Ahora vamos a representar cómo se formaron. Quiero que por favor me usen diferentes colores para hacer las líneas que llevan hacia su formación. Vamos a usar diferente color para cada sílaba. Vamos a hacer una línea con una flecha hasta acá, de esta forma, y vamos a colocar la consonante y vamos a colocar la vocal U aquí en medio. La consonante y con el mismo color que hice la flechita voy a unir la consonante con la vocal U. Bien pitadito, miren. Ahora voy a usar otro color y voy a hacer otra línea con flechita. Vamos a tomar la consonante y la vamos a pegar al final de la flechita
y la vamos a unir con la vocal U. Con el mismo color de la línea con flechita, vamos a unir la consonante con la vocal. Miren, ahora tomo otro color y voy a hacer otra línea con flechita para la siguiente consonante. Vamos a tomar la consonante S y la vamos a pegar para después unirla con la vocal U con el mismo color que hicimos la línea con flechita. Mire, vamos a unir consonante S con la U. Hacemos, ya tenemos la consonante S con la U unida. Vamos a tomar otro color para hacer la siguiente. Hacemos una línea con flechita. Tomamos la consonante L y la vamos a unir con la vocal U con el mismo color. Mire, unimos. Y decimos mu se forma con la consonante M, U. Pu se forma con la consonante P, con U. Su se forma con la consonante S, U. Lu se forma con la consonante L, U. Vamos a formar ahora palabras, ¿verdad? Con las sílabas. Tenemos la sílaba lu con la misma sílaba lu y vamos a formar un nombre, por eso lo ponemos en mayúscula. ¿Ves? Lu, lu, lulu, lulu, lulu. Y vamos a formar otro que también es un nombre. U, lu, lulu. U, lu, lulu. Lulu, lulu, ulu, lulu.